alegre y contento de que esto se esté dando de esta forma, el apoyo. Todos juntos, 5, 4, 3, 2, 1. así, apertura, Toprak Moto. Toprak Motos, una tienda creada por moteros, pensando en moteros donde podrás conseguir accesorios, indumentaria, taller y mucho más. Visítanos, estamos ubicados en Santa Mónica.